Ke hem asap ke le. Oh. Okay, harjak, oh. Aphrangsi nanglitum media klembangphu atum aphan akiro pilo. Nanglitum nelitum kevang pu birta kelong pen lapu-an nangkahumri apot neli ahin pen nanglitum aphan akiro pilo. Nelitum dak Duarbagori constituency along kevang pen nelitum kethekdam long labangso alamthe si nangli ahin pen nangkarjupo si neli nangthanpo. Ilitum thekdam long ladak Dolamara ahavar along. Pini BJP atum pen kaningje ke Karbi Anglong ahavar ke chingthurlaplo pusi alanglitum pulo. 99% ke Karbi Anglong ke chingthurlo pusi alanglitum pen kejongdam do. Setame pini nelitum Dolamara town pen vangchot pen ke nelitum theklonglo tovar ave. Tovar ave lapen ke langroi, langjeng pusitame delong kave lapusonsi nelitum theklonglo. Nelitum methang agari kachevan setame lang nangpahat nang lapusonsi nelitum thekdamlo. Duphli lang nelitum haladak alang hedi, hongphli lang nelitum nangkehat nang. Ante non ningkreng apor ningkon lapu-an akesung do. Non ningkreng apor ningkon lang thepthe ponte barikha apor ke kopusonsi ladak arat atum kacheleng un ma pusi neli mo pen vangbom ho setame neli munthi. Lasi nelitum ke noi phong vang por cholang. Ladak kedo arat atum ke pini aningkan ningkan si latum ke kachechak nanglo. Ante kopusi Karbi Anglong ke chingthurlo, Karbi Anglong ke melang chetanglaplo pu kopusi BJP asorkar atum pen labangso alamthe kaningje hai ma? Chetherak tha nanglitum. Lapen chetherak non. Lapen ke pini Karbi Anglong jongsi chingthurlo pu nangtum ningjeji pulotangte pini penap angbong pini ladak Dolamara ahavar, pini ladak Sar Terang arong kevang atovar along abangke nanglitum pini penap angbong nangchebonai thek pulotangte nelitum tame Karbi Anglong chingthurlo pusi nelitum ahin pen tame jongponpo lapen puponpo. Lapen ke pini ladak aman kedo Sar Samson Terang ahem nelitum nangkahumri. Labangke kedamtang alangli YouTube channel pen alangli neliphan lapen nelitum central team atum aphan nangkachupha. Labangso ajoine si pini nelitum alangli hem nelitum nangkahumrilo. Alangli inut khei anokbepo lapen khei aphan mathathip lapen arjapthip abangphulo. Lason po, laso apotsi pini nelitum alangli pen kachetong long, lake nelitum ning arongpik lapen ning ingsampik lapensi lapusonsi alangli son thakthak Karbi Anglong along ake-ongpi pini rong atok ano solangdo arat atum an setame APHLC aphan aning kachethe, itum aman kedo Sar J I Kathar kejapon aphan aning kachethe atum ke dopik. Lapen pini nelitum ladak kevang pen kopi apotsi nelitum akehai Sar Samson Terang pen setame nelitum kachetong long ma pulotangte labangso credit neli kipi kangtung ke aman kedo Sar J I Kathar aphan henlo. Alangli kejapon mesen mepik pu ajoine pensi pini ketheklong Sar J I Kathar along aphi kedun pen, nelitum aphi kedun pen di, nelitum kedun pen alangli along aphi kedun pen itum dun nak ne. Aman pini nelitum longlo. Lapen ke alangli pen ajoksi pini aman kedo ba akehai Sar Samson Terang lapen neli setame kachechini longlo. Lasi labangso credit abangke nelitum aman kedo Sar J I Kathar aphansi neli pi ingtung. Lalo. Te mo pen nelitum alam on nelitum kachini kachethan along kaningje pon. Alangli nelitum aning nangkepathedun. Koloso angdeng ansi nelitum aning kerun hup ahut aning nangkepathedun plong. Pen nelitum ning ketheklong ason kedo. Halabangso ahut menmen nelitum aning kerun ason dokoklo athe Rita Kramsapi alangli hat 2019 ahut pen APHLC along alangli arjap kluk abangphilo. Setame alangli kopi koson pen lone nang-o tekang bo ason dokoklo. Athe nelitum women atum aphan nangkejapon abangke alangli ke arjap kluk abangphilo. Laso ajoine pusi nelitum aning kerun dolo. Laso ning kerun un ahut si puthot Central Committee pen pini neliphan nang select thulo. Lapuson nangke-select un ahut neli setame kethek-o lapu kali setame alangli pen pini neliphan lapen rat aphan aning kapathe thu abangke Rita Kramsapi ke non ke dam-etlo. Rita apot non ke Rita nangnelo pu alangli kaningje do. Non ilitum along nangkarjapik neliphan amen pusi Kaku Rongpipi alangli women atum aphan non nangjapi pamepo lapen alangli nang-arjapi thippo pu. Pini alangli labangso alamthe kaningje pen amatsi neli sitame neli ning thelo lapen rat det do-an pini Karbi Anglong solangdo arat atum an sitame aning kethe abang ke dolo. Lapen neli labangso through nanglitum media pensi neli lamthe mane nanglitum aphan nangchechak dunlo lapen Karbi Anglong arat atum aphan sitame neli chechaklo. Pini neli chethe dotik an lapen neli klem untik an abangke aman kedo Sar J I Kathar nangkejapon alongsi neli arjap thipji. Lapen kedamtang Rita Kramsapi ason kalisi non ephrang kevangji abangke ansose APHLC asong aphan kepangtangji aphansi neli kengkam chijorpo. Nalo.